Me oleme kokku tulnud selleks, et pühitsada see hoone ühinenud metodisti kiriku Võru elukogu kirikuks. Unistused on täitunud. Jumal on nõnda liigutanud inimeste südameid ja paljude annetajate südameid, et see hoone on ehitatud Jumalale kiituseks ja austuseks. Kui sõna loetakse ja kuulutatakse sellest kantslist, puhasta kantslist kõnelejate elud ning huuled, et üksnes sinu sõna saaks kuulutatud, ning üksnes sinu sõna kuuldakse ning järgitakse. Esimene mõte, mis mul peast läbi käis õigemini, kui ma vaatasin sellesse viraasi, kus vastupaik paistis päike, siis see mõte oli, et antakse sellele, kes ise jagab. Võru elukogu kogudus on viimase 20 aasta jooksul jaganud soojust, toetust ja valgust väga-väga paljudele Võru linna ja ümberkaudsetele inimestele. Ja seetõttu on mul tõeliselt hea meel ja suur au kõigest südamest Võru linna nimel teid selle eest tänada. Juba kohtunud proua Claire Smithi ja härra Philip Myersiga ja nendele tänukirjad üle annud. Aitäh teile! Iga ettevõtmine, millel on tulevikku, on maakonna jaoks ääretult oluline. See on areng, mitte tagasiminek. Thank you. I represent First United Methodist Church in Montgomery, Alabama, USA. Ja ma esindan siis esimest metodisti kirikut Montgomery linnast Alabama osariigist Ühendriikidest. We are happy to have partnered with the Tree of Life Church for 20 years. Ja me oleme õnnelikud, et me oleme olnud partneriks sellele elukogu kogudusele juba 20 aastat. Our church is a fairly large church in the United States with about 3,800 members. Meie koguduse liikmeskond on küllaltki suur, 3,800 liiget. And we are very, as I said, very happy to partner with this church. Ja me oleme väga õnnelikud, et me saame olla selle koguduse partneriteks. Two of our members were here in Tallinn, actually, for the groundbreaking of the Tallinn Church and the Baltic Seminary. Ja kaks meie koguduse liiget olid siis maa õnnistamisel, kui rajati Tallinna kirik ja teoloogiline seminar. We pray for you, we hope you pray for us, and we're happy to be your partner. Me palutame teie pärast, meil on hea meel, et me oleme teie partnerid. Ja ma usun, et teie teete ka nõnda meiega. I brought a picture of our church. Ja tõin teile siis pildi meie kogudus, meie kirikust. To present to Kopa and the church. Et anda üle siis Kopale ja sellele kogudusse. Thank you.
this world desperately needs God's love and care. Danno tau kamon bijimin marle. Tanu orgu imalana, ibarno sanaro. Elpo lompispo viruis cherpona. Et tanu imalana elpo kokotusei. Iisraeli Jumal, sinu sarnast Jumalat ei ole ülal taevas ega all maa peal. Sina pead lepingut ja osadust oma sulastega, kes käivad su ees kõigest südamest. Tau in marli udmurt Biblia punna. For we are God's fellow workers. You are God's field. You are God's building. Armsad Jumala kogudus on see paik. Nagu profeti kaudu Jumal ütleb, ma asetan oma rahva keskele loodi. Sellega mõõdetakse ja uuritakse Jumala rahvast. Mama, Jeesus on mu elu võimas kaitse, kes mind hirmutada saab. Kui sõjavägi leeris ja mu vastu ei karda mu süda siis, ja kui ka puhkeb sõda mu vastu, ka siis ma loodan tema.